Azul fell-awen, merḥba yes-wen, à la chaîne Nawal Kabyle. Ncallah ad tilim kamel bxir. Ad nini merḥba i les abonnés jdiden. Ncallah Remḍan-agi, telt ayyam-agi i iɛeddan akka ur ken-iḍur ara, tesɛeddam-t bṣeḥḥa u lehna. Ass-agi nɛas ad partager yid-wen yiwet la recette lɛali-tt mliḥ i Remḍan, qqaren-as lbeṭbuṭ, la recette-agi. Xedmen-tt-id mliḥ Imarukiyen, nekkni ass-agi ad t-id-nexdem, ad t-nfarsi ar daxel. Yetteffeɣ-d lɛali-t mliḥ lbeṭbuṭ-agi, yestahel ad tjerrbemt. Ad tesferḥemt yes tawacult-nkent deg Remḍan-agi, même arraw-nkent ad sent-d-yeɛǧeb mliḥ, tin yesɛan dderya. Tura nɛeddi ar les étapes, amek ad nexdem lbeṭbuṭ-agi. Tamezwarut ad nprépari la sauce, nekk dagi ad sxedmeɣ ifelfel, rrbiɛ uzeggaɣ, ẓrudiya, xemsa n ẓrudyatin, miṭuc, yiwet tameqqrant cœur de bœuf, tlata tbeṣlin, viande hachée, après kunwi la sauce xedmet akken tebɣam. Gezmeɣ lebṣel en petits morceaux, après ad neddem lmeqli, ad s-nexdem zzit, ad neqlu bien lebṣel, mi yeqla bien, ad s-rnuɣ ifelfel. Ur zmireɣ ad wen-d-xedmeɣ akk les étapes amek i t-gezmeɣ et tout. Lxaṭer muc la vidéo teffeɣ meqqret mliḥ mliḥ. Partager yid-wen amek i ttṛapiɣ ẓrudiya s la râpe électrique. Tamacint-agi, uɣeɣ-tt-id deg Lidl, dagi, lmagaza dagi deg Fransa. Tzemreḍ ad tessexdmeḍ i wacḥal n leḥwayeǧ. Ma tebɣam plus de détails fell-as, ktbet deg les commentaires. Mi yeqla bien ifelfel lebṣel, ad s-nernu ẓrudiya. Après ẓrudiya win yebɣan ad tt-yexdem ara, ur tt-ixeddem ara, akken tebɣam. Nekkini xeddmeɣ-tt, xaṭer arraw-iw, lxeḍra ma teffer, setten-tt normal. Ad rnuɣ lmiṭuc. Après mi walaɣ les légumes-inu qrib ad ggwen, tura mbeɛd ad s-nernu viande hachée. Mi s-rniɣ viande hachée, presque kullec yeggwa. Ilaq ad teǧǧem ad tejmed bien, ur tseɛɛu ara aman, bac ur teffeɣ ara daxel la pâte. Tura nɛedda ad nprépari la pâte, ad wen-d-fkeɣ les ingrédients en même temps, bac ur ttpirdiɣ ara lweqt. Dagi sxedmeɣ 300 grammes n uwren extra fin, ilaq ad yili d arqaq mliḥ. Rniɣ-as 400 grammes n la farine, ad tt-tessifeḍ. Rniɣ-as tijralt tameqqrant, la levure boulangère. Dagi ad sxedmeɣ arubu, ad rwiɣ bien les ingrédients i xedmeɣ akkenni. Mi tzemrem ad tt-id-txedmem s ufus. Tura ad s-rnuɣ tijralt tameqqrant n lait en poudre neɣ leḥḍa. Tijralt tameqqrant n sskeṛ. Tijralt tameqqrant n zzit. Tura ad s-nernu aman yeḥman cwiya cwiya. Nekkini sxedmeɣ dagi à peu près 280 millilitres n waman. Ṣafi ad txedmem gar 280 d 300 millilitres, ɛla ḥsab lfarina. Anta dagi la boule, commencer tformi. Ad tt-ǧǧeɣ ad tt-yeɛrek entre 5 et 10 minutes. Ad tt-yeɛrek urubu, ad tt-id-kkseɣ le plan de travail, ad ɛawdeɣ ad tt-ɛerkeɣ cwiya s ufus-iw. Attan amek i tettwalem akka la pâte, ur tettemsaq ara, nekk ur sexdimeɣ ara akk dagi lfarina, ni lfarina ni awren bac ad tt-iṭaliɣ. Tura ad tt-negzem, ad tt-xedmeɣ en deux boules, ad tt-ǧǧeɣ ad tali. Attan la pâte-nneɣ, tdubli bien le volume. Tura ad nexdem cwiya n zzit i yifassen-nneɣ. Ad tt-id-nekkes le plan de travail bac ad tt-ndigazi, ad s-nekkes nnefs. Mi s-nekkes nnefs, tura ad tt-nexdem en boule. Ad tt-nexdem d tibalutin timecṭaṭaḥ. Mbeɛd, kul yiwen ad ixdem ɛla ḥsab d acu la taille i yebɣa ad d-iffeɣ lbeṭbuṭ-ines, swa d amecṭuḥ, swa d ameqqran. Tzemrem ad txedmem daɣen, ma tebɣam ad d-iffeɣ d imecṭaṭaḥ mliḥ, akken tebɣam, au choix. Nekkini dagi ass-agi ad ten-id-xedmeɣ d imeqqranen cwiya. Ṣafi ad tt-xedmeɣ akkagi en boule. Tili boule-nneɣ, ad tent-nɣum s uṭercun, après nkumaṣ ad nxeddem yiwet yiwet. Tura ad neddem une boule, ad tt-niṭali. Toujours ad nexdem ifassen-nneɣ cwiya deg zzit bac ad ɣ-yishil. Ama nformi-d timdewwert akkagi, en rond. Mbeɛd nekkini dagi, leḍruf-agi akk n le rond-agi, ad ten-xedmeɣ d arqaqan mliḥ. Ma d talemmast ad tt-ǧǧeɣ zuret cwiya. Xaṭer deg tlemmast-agi ara nsers la pâte, bac ur ttenqar ara. Ma d leḍruf-agi, ad ten-xedmeɣ d irqaqen, xaṭer ad ten-id-ssaliɣ après. Akka i tettwalim akkagi. Après, mbeɛd tura nexdem la farce-nneɣ, ad tt-nxedem deg tlemmast. Ad tt-neččar. Après, nekkini dagi rniɣ-as le gruyère. Tzemrem ad txedmem fromage vache qui rit, ur txeddmem ara akk. Après, tura ad d-nessali akk, ad d-nessali akk leḍruf-agi akk, ad d-nessali akkit. Tama nformi-d akkagi. Akkagi, tura ad t-neǧǧ daɣen ad yali. Ad nkemmel tiyaḍ. Yettma akkagi, en même temps, la pâte-nneɣ ad ternu ad tali. Ad d-rnuɣ yid-wen tayeḍ. Kif kif. Akkagi. Tura nexdem daɣen kif kif la pâte deg tlemmast. Nekk ad tent-kemmleɣ akk akkagi, mbeɛd ad wen-d-sekneɣ l'étape tis snat d acu i ilaq ad nexdem. Yeɛni yelha ma txedmeḍ akkagi de côté, si ma tkemmleḍ akk tiyaḍ, bac la pâte ad terreposer bien. Tura ad d-neddem la boule-nni nexdem akken deg tamezwarut. Ad tt-niṭali, ad tt-niṭali bien. Ad tt-nexdem d tarqaqt. Mi s leɛqel kan, sendi lxaṭer la farce-nni tezmer ad wen-d-tenqer la pâte-nwen. Après, kunwi ma yella tugadem ad wen-d-tenqer la pâte, essayez ad txedmem la farce-nwen, d tamecṭiṭuḥt mliḥ, ifelfel ur tgezzmet ara meqqar, lebṣel, gezmet kullec d amecṭiṭuḥ, akken ulac akk le risque ad wen-tenqer la pâte-nwen akk. Tiṭali bien. Toujours ma ad tiṭalim, ad tiṭalim deg le côté-nni iḍewren akkenni. Le côté-nni si yettneṭṭef akkenni. Kif kif, ad tent-kemmleɣ akkit. Après, ad nɛeddi ar usegwi. Après lbeṭbuṭ, tzemreḍ ad txedmeḍ aṭas les recettes i yellan, aṭas les méthodes. Tzemreḍ ad d-tesgweḍ kan la pâte weḥd-s, la pâte teldiḍ, ad tɛemreḍ ar daxel. Nekk ass-agi ad partagiɣ yid-wen tagi, tikkelt nniḍen npartagiɣ yid-wen la recette nniḍen, ncallah. Neddem lmeqla, nexdem zzit, nekk dagi sxedmeɣ s upansu, mi tzemrem ad txedmem direct s tejɣelt. Tura nexdem lbeṭbuṭ-nneɣ. Lɛafya tili moyen, ilaq ara s-serrḥem bac ad yekkes leɛqel-is. Uqbel ad tt-nqelleb, ad nexdem cwiya n zzit s upansu i la pâte-agi. Après tura ad tt-nqelleb mi tuɣ udem. Nqelleb, tɛassem akkagi. Après nekkini dagi sxedmeɣ sin meqliwt bac ad tesgwaɣ, akkagi bac ad kfuɣ. Ata lbeṭbuṭ-nneɣ dagi dayen. Yezweɣ bien, yegwa. Yid-wen tis snat, toujours ad nexdem cwiya n zzit i lmeqli. Mbeɛd win i yebɣan ad t-id-yessegg bla akk zzit, yezmer. Ad tt-nedhen cwiya s upansu. Après ad tt-neqleb. Ata, tegwa bien. Ata, tura mi tuɣ bien udem s lǧiha nniḍen, ad tt-neqleb, muqel amek i d-itteffeɣ. Lɛali-t mliḥ lbeṭbuṭ-agi. Atah lbeṭbuṭ-nneɣ mi t-nekfa s usegwi. Yetteffeɣ-d lɛali-t mliḥ. Ttxil iji deg Remḍan-agi, ncallah ttmenniɣ ad txedmemt la recette-agi. Terremt-iyi-d deg les commentaires amek i kent-d-iffeɣ, neɣ deg lkunt-inu n Facebook Nawal Kabyle. Xaṭer yestahel ad t-id-tjerrbemt lbeṭbuṭ-agi. Dagi llant tmanya kan, snat déjà ččan-tent warraw-iw. Tura ad ɛeddiɣ ad wen-d-gezmeɣ yiwet, ad twalim amek i d-itteffeɣ ɣer daxel. Après, lbeṭbuṭ-agi, lprinsip-ines yettuxdam am uwackal i d-nxeddem nekkni, awackal n Leqbayel. Mi kan la pâte kan i yemxalafen. La farce daɣen i tzemrem ad txedmem, la farce dagi tzemrem ad tfarsim akken tebɣam. Tebɣam s upuli neɣ s l'escalope neɣ. Ncallah ad tili la recette n wass-agi teɛǧeb-awen, tesfaydim-d. N'hésitez pas ad tpartajim gar imeddukal-nwen d leḥbab-nwen. Akkagi ma wiyaḍ ad d-sfaydin deg la recette-agi. Ad wen-d-iniɣ ṣaḥa ɣef lefḍur-nwen. Ar la recette nniḍen ncallah. Bqa ɛla xir. Bye bye.